mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour, refleksyon pour bomaten. Work of righteous shall be peace. Travay ladwatir i anmenn lape. Bomaten, mon'n zwenn 20 dimoun, mon'n konte. Depi ler mon sorti kot mon reste, ziska mon ariv dan travay, mon zwenn 20 dimoun. Dan sa 20 dimoun, 18 dimoun i dir fodre tir Ramkalawan ek LDS o pouvwar. E sa 18 dimoun, plis ki lanmwatye i LDS. I annan en lot pwen ki mon le fer sorti bomaten. I paret ki rally US Dimans dernyen ki'n fer, in fors en zwer foutbol desann lo Gordon Square, me i pa'n met soulye foutbol. Ki mon le dir par la? Konbyen letan Prezidan Ramkalawan pa pas kot Gordon Square? Konbyen letan i pa met son lipye ater pour li mars lo sa zerb la kot Gordon Square? Mardi apremidi, li, avek enn son zanmi, epi son bann gardkor, zot in desann laplenn Gordon Square. Zot pa'n al zwe foutbol, parski ti napa lenz foutbol lo zot, ni soulye. Me zot in al regard kwa? Zot in al regard Gordon Square pour zot fer plan ki mannyer zot pou fer zot rally Dimans. Be Dokter Herminie pa ti desann Gordon Square li. I ti annan son bann dimoun ki ti al aranz tou keksoz. Get dezespwar ki kapab fer dimoun fer desann laplenn, mannyer sa rally pe zwe lo son latet. Savedir, i dezespere. Prezan, i annan de trwa dimoun in call mwan, i dir mwan zot in ganny promet larzan, donn zot larzan. I annan ki'n fini gannyen, i annan ki pa ankor gannyen, pour zot desann pour met en triko pour al rally LDS Gordon Square. Alegasyon, i annan en alegasyon, sa bann dimoun in telefonn mwan bann avan, i annan en alegasyon pe dir ki bann kontrakter ki siport LDS, ki annan bann etranze ki travay avek zot, pou ganny demande pour mobiliz zot bann travayer azyatik pour desann lo Gordon Square Dimans letan LDS i fer son rally. Now, mwan mon pe dir ek Seselwa sa, LDS i annan drwa fer son rally li. Me, ler i fer rally, si zot war i annan kantite dimoun, pa bezwen reste etonnen pour dir zot nepli laplenn, akoz eleksyon pe al dan bwat. LDS pe pas partou pour rakle tou dimoun pour vin fer laplenn plen, pour konvins Seselwa konmsi zot annan bokou siporter la, ou a sanz ou nide, ou a vot pour zot. Mwan mon pe dir ek Seselwa, non, reste focus. Laplenn si i plen, i pou plen. Nou tou nou konnen, letan pou dir Endyen desann, zot pou desann, zot pou met triko. Me alafen di zour, zot pa pou kapab al vote zot. Seselwa ki pou al vote avek bann dimoun ki'n natiralize, zot annan paspor Seselwa ek zot idantite, epi zot non i lo lalis voter. Savedir pa trakas sa, en stratezi ki LDS pe adopte, e mwan sa pa pou enpresyonn mwan ditou, e ou mon frer, ou mon ser, pa les sa enpresyonn ou, stay focus. Akoz US, sa laplenn mannyer ti plen la, napa en dimoun ki'n ganny peye pour vin laplenn Dimans pase. LDS i santi zot dan grenn konmsi Msye Denis. Alors ki zot fer? Zot dezespere, zot petay partou. Parey mon dir, ler ou war Sinyor i desann lo laplenn li menm, apre konbyen letan ki i pa'n pas lo sa laplenn? Savedir zafer pa bon. Ankor en fwa, let's stay focus. Les zot ek zot laplenn, plen pa plen, pa nou problenm. Selman konman sa i la deor, nou bezwen met devan Seselwa, pangar Seselwa i a tonm dan sa latrap. LDS pa pou gannyen eleksyon Sesel. Dokter Herminie ki ek li, Dokter Herminie nanpli Laplenn. Prezan i vin dir ou Anse Royale ti annan, yer mon'n met Anse Royale avek Freedom ek Gordon Square mannyer ti ete. Li i kapab vini overcrowded li. Si i war sa Laplenn tro pti, pran Stad Linite, fer desann kot Gordon Square, met tou le de ansanm, anpli. Selman eleksyon LDS non. Let's stay focused, Seychelles. Nou dan bon semen. Dir avek zot, premyerman, mwan mon en dimoun ki pa toler koripsyon. Mon fer sir ki sak sou ki sa pei i prodwi, i retourn dan kof Leta e i pa al dan pos personn. Mon dir avek zot, mwan mon vini, mon koz laverite avek mon pep. Mon vini a tou moman, mon eksplik zot kwa ki pe arive. E atraver sa, mon pep i ganny konfyans e nou kapab avans devan. Napa nanryen ki nou fer an misouk. Nou elimin koripsyon le moman ki nou war li. Mon'n met sa video pour nou kapab vwar ki mannyer Prezidan Ramkalawan nepli kapab adopte laverite. Kantmenm i nonm ou laverite letan i koze, i pa en dimoun ki kapab koz laverite li. Mon krwar nou tou nou bezwen dakor. Savedir annou pa swiv false prophet. Yer mon'n koz ase detaye lo sa bann zafer. Me ozordi nou pou pran sa ki'n dir la dan sa video resaman. Mwan, mon en dimoun ki pa toler koripsyon. Kestyon ki nou pe bezwen demande, eski vre Prezidan Ramkalawan pa toler koripsyon? Dan tou sa bann ki mwan mon annan dan mon latet, i annan enn resan ki nou pou bezwen pran li, met li ater. Se sa later B2565 ki Prezidan Michel ti vini, ti vin vann son later, apre ki li Prezidan Ramkalawan ti anlev sa ban lo sa zafer pour vann later avek etranze. Prezidan Michel, parey nou tou nou konnen, i perpetrator, e sa later ti annan en lenvestigasyon apre en claim ki Alexander Pierre ti mete kot ACCS, e sa pa'n ganny fer. Sa later, Prezidan Michel i vini vann, i sorti i ale, i vann ek en etranze. I sorti i ale. Si Prezidan in allow sa pour vann, letan ti annan en claim kot ACCS par Alexander Pierre, ki ete sa? I pa en koripsyon, i pa toler koripsyon. Si i konnen Prezidan Michel involved dan 300 milyon roupi ki'n disparet ansanm ek bann Irish, li menm li ki ti dir i pa fer nanryen pour li kapab al rode, akoz i ti dir li pou al rod sa bann larzan, i les Prezidan Michel antre sorti. Si ti'n vann sa later, ou konnen in vol 300 milyon roupi, akoz ou pa ti fer li kit sa larzan la pour ou kapab kouver sa 300 milyon roupi ki ou dir i involve ladan? Eski sa i pa koripsyon? Eski i korek ki i pe dir li en dimoun ki pa toler koripsyon? I pe ganny tyonbo dan son prop latrap, Prezidan Ramkalawan. E nou bezwen fer sa. Akoz in anbet Seselwa 2020, nou pa kapab les nou ganny anbete ankor. Mwan mon fer sir ki sak sou ki sa pei i prodwi, i retourn dan kof Leta. Mwan, mon vini, mon koz laverite ek mon pep. Ankor en fwa, i koz laverite ek son pep. Konbyen fwa tou Seselwa in antann li kot i pa koz laverite ek son pep? Konbyen fwa mwan menm, mwan lo mon plato, mon'n fer sorti bann keksoz ki li i pa'n zanmen koz laverite? Mon a donn en legzanp ki vin vitman. I dir i pou fer MACCS, mon pa pou al lo tou sa la, mon a donn en konparezon. I pa pou fer MACCS, ki arive? Apre, i dir i pou fer MACCS, apre i dir li zanmen in dir sa. I ti koz laverite la. Mon bann frer ek ser, mwan, mon pa pou gat letan pou al koz lo tou sa la, akoz nou'n deza mete ki kantite lalang ki Prezidan in koze. La, dan sa video menm, in koz lalang. Dan sa video menm, i dir i pa toler koripsyon. Li i koz laverite, eski en laverite ki'n dir dernyerman dan miting sa? Dan son bann rali sa ki'n fer dernyerman, napa bokou zour pase. Eski in koz laverite? Selman i dir i koz laverite. Mwan, mon vini, mon dir tou dimoun, mon eksplik zot ki pe arive. Mwan, onetman, Mon pa pou dir nanryen lo sa, mon eksplik zot ki pe arive, mon a kontinyen. E atraver sa, mon pep i ganny konfyans e nou kapab avans devan. Aktyelman, sa i en keksoz ki pa egziste. Pep Seselwa napa konfyans dan Prezidan Ramkalawan. Napa konfyans dan li. Napa nanryen ki nou fer an misouk. Nou elimin koripsyon le moman ki nou war li. Koripsyon, parey mon'n dir, about later, Prezidan Michel, 2565, bi 2565 la, eski in eliminen? Now, annou get sa bout kot in dir, li, i eksplike ki arive. E atraver sa, son pep i ganny konfyans. Napa nanryen ki fer an misouk. Ki savedir misouk? Dan term kreol, annou desifre misouk. Misouk, savedir keksoz ki ou fer li an kasyet. I napa latransparans, misouk. So, ki nou pou fer la, apre ki mwan mon'n koze, mon krwar mon pou met en video pour zot swiv. E nou ti al verifye. Resers ki SBC in fer i montre ki serten louvraz lo sa runway in konmans preski en mwan avan ki Minister Lanvironnman ti donn son laprouvasyon dan en dokiman date le 15 Novanm 2023. E avan ki Notice of Authorization i ganny donnen le 17 Novanm 2023. Sa dokiman, Notice of Authorization, i ganny anvoye kot Planning ki apre donn laprouvasyon final. Dan dokiman le 15 Novanm 2023, Minister responsab pour lanvironnman ti demann plis lenformasyon lo metodolozi sa proze e kantite letan ki i pou pran. An servan zimaz satelit Sentinel, nou ti kapab war kan ki travay ti konmanse lo sa runway an Oktob 2023. Zimaz Sentinel i trouve dan database Copernicus, ki en progranm Linyon Eropeen pour lobzervasyon Later. Sa bann satelit i fer letour lemonn. Plizyer lakonpannyen, lazans pour bann progranm lespas i servi zimaz dan Copernicus ki parfwa pli azour ki Google Earth. Tou le 5 zour, sa satelit i tir en portre Assomption. Zimaz 2022 i montre ziska kote sa runway lo Assomption ti arive, e ziska le 3 Oktob lannen pase, sa runway ti ankor parey. Apartir le 8 Oktob, ou kapab war serten travay ki ti pe konmanse lo sa bout runway ki obor Dinn Disab. Sa ti vin pli vizib apartir le 23 Oktob. Ant le 23 Oktob ziska le 7 Novanm, ou kapab war en kantite sa ki parey disab konmans ganny mete lo kote les runway. Avan le 15 Novanm, dinn disab ti'n osi fini konmans kase, e sa ti kontinyen ziska ler proze ti terminen. Lo kote gos lekran i montre zimaz runway avan ki sa proze i konmanse, e lo kote drwat i montre zimaz runway 2 zour avan ki laprez i ariv Assomption. Prezidan in dir zot pa'n fer keksoz dan misouk. Sesel, ekout byen, nou dan en letan difisil la. Ki mannyer sa airstrip ti agrandi Assomption, lotorizasyon pa ti ankor donnen? Nou pa ti konnen, zot pa'n dir nou nanryen. Dir gran mersi, Michel Mary, atraver son lenformasyon ki'n anmase atraver satelit, ki'n nobou vin fer nou konnen sa pe arive, e gouvernman zanmen vin eksplik zot lekor. Prezan nou pran en lot keksoz ankor. Sanzman non semen, sa bann plak ble ki nou trouve la, Seselwa. Mon dakor, dimoun i kouyon son kanmarad. Pa lo sa nivo. Prezidan Ramkalawan i krwar zis i kapab vin debout, koze, prezan nou ekout li, nou krwar li. In dir li konman i koze, nou krwar li. Be eski nou krwar li? Akoz sa non semen, eski ozordi nou pa ankor ganny okenn laklerte pour dir lekel ki ti mete? Land Transport, State House, biro mer lavil, tou lapolis, mazinen, lapolis ki sipoze safeguard law and order, pa konnen, dapre zot, lekel ki'n met sa plak. Selman tou sa plak i ankor la. Annou get Salema, kot Cheval Blanche. Personn depi Coast Guard, personn pa'n konnen lekel ki'n mete. Oke? Selman Salema in ganny mete, i ganny itilize. Pa'n fer dan misouk sa, lepep Seselwa pa'n konnen. Miray kot Cheval Blanche menm laba anler ti fer, pourtan ti annan zofisye lanvironnman, planning ki sipoze pase pour gete. Akoz personn pa'n kapab dir nou ki mannyer sa miray in met debout, ni menm devloper Arab pa'n le donn interview medya. Prezan medya i al rod lanvironnman, i al rod planning pour ganny leksplikasyon. Personn pa le dir nanryen. Eski pa'n fer dan misouk sa? Non, nou'n ariv en staz dan sa pei kot ozordi Prezidan Ramkalawan pe tay partou pour fer krwar li bezwen tay partou pour fer keksoz arive, kan li ki'n fail nou, Sesel. Nou napa nanryen ki nou merit mazin ankor, mazin ankor lekel ki nou pou vote, lekel ki nou pa pou vote. Akoz LDS in fer nou plis dimal ki dibyen. In vin en problenm pour nou dan plas vin solisyon. Selman zot, dapre zot, zot ti pe vin ek solisyon. Ozordi zot in vin ek plis problenm, continuously nou ganny zis anbete. I fer lapenn letan mon get nou bann ser, nou bann frer, ki ankor pe kriy kit li lanmenm. Oli rezon parey mon demande pour kit li lanmenm? Mon a bouz lo lot parti. Seven Signs of a Stupid Person and How to Avoid Becoming One by Honorable Frank Caprio. Book. True wisdom is not just about knowledge, it's about attitude, awareness, and how you treat others. What we often call stupidity is not lack of brain power, but lack of intelligence and humility. 1. They never admit they're wrong. This is the most common sign. A person trapped in a closed mindset ties their self-worth to being right. 2. They repeat the same mistakes over and over. Because they don't admit fault, blame others, and don't listen to feedback, they are doomed to repeat their mistakes. They fail to reflect on what went wrong and therefore never learn the lesson. 3. They consistently blame others for their problems. This is the victim mentality. When something goes wrong in their life, whether it's a failed project, a late arrival, or a personal mistake, their immediate reaction is to find an external cause to blame. 4. They speak far more than they listen. In conversations, they dominate the discussion, often interrupting others and waiting for their turn to speak rather than listening to what is being said. 5. Overconfidence with limited knowledge. They've learned a little bit about a subject and now believe they are experts. 6. They react with anger or aggression when challenged. When their beliefs or ideas are challenged, even politely, they see it as a personal attack. Instead of engaging with the counter-argument logically, they become defensive, angry, or dismissive. 7. They have a profound lack of curiosity. They show little to no interest in learning new things, especially if those things contradict what they already believe. They don't ask questions, read, or explore topics outside of their comfort zone.